Agirê Kawayê Hesinkar e. Newroz biratî û yekîtî ye. Newroz agirê mezlûm û bêrîvana ye. Newroz doza şehîdan e. Newroz cejna gelan e. Newroz pîroz be, pîroz be, pîroz be. Bi coş û şahî, bi tav û ronahî, bi çûna xemê, bi xweşiya demê, bi evîna bilbil û bihna sorgul, hevalên delal hûn tevahî bi xêr hatin. بروح مقاومة كان نرحب بكم بإصرار شعب عفرين الأبية على تحرر. نلقي عليكم السلام من قلب شعب لا يرضخ للاستسلام، من مهد الحضارات، من عاصمة الحب واشنطن الخالدة. صباحكم دائما نوروز بروح المقاومة والانتفاضة التي يرسمونها النسور شمال وشرق سوريا. من قلب الأمهات السلام وأبناء الشهداء، سلام لكم أيها الشعب العظيم تحت شعار كل مكان كاري وبكل مكان نوروز. نهني ونبارك هذا اليوم المقدس لصاحب والفلسفة الأمة الديمقراطية القائد عبد الله أوجلان وأبناء وأمهات عوائل الشهداء. ومن مدينة السلام، من أرض القمح والذهب، سلام لحماية الأرض والشرف. جريلا يبجا يبجا قسد، نوروز مبارك. لنجعل نصرا هدفنا والعودة تحت شعار كردستان حرة وسوريا ديمقراطية. نقول لكم كل عام وأنتم ونوروز بألف خير. Newroz li Rêberê Azadiyê. Li Rêber Apo. Malbatên şehîdan. Li HPG û YJA Star. YPG û YPJ. Hêzên Sûriya Demokratî. Sazî û dezgeh. Yên Rêveberiya Xweser. Meclisa Ermen. Meclisa Suryanî. Û partiyên hazir pîroz be, pîroz be, pîroz be. Pîroz be, cejna wan pîroz be. Ji zindan heta çiyan, ji çiyan heta gund û bajaran. Têkoşîna me ya azadiyê ya ku li ser hîmê em hewqas ji jiyanê hez dikin ku ji bo wê em jiyana xwe ji dest didin. Li ser hîmê ku digotin li ser gora min ji gelê xwe re deyndar e binivîsîne. Li ser hîmê ku digotin ji bilî bedena min bihatir tune ye ku ez bidim. Ji bo hemû hevalên, ji bo şehîdên şoreşa Kurdistanê, ji bo şehîdên şoreşa têkoşîna her çar parçeyê Kurdistanê, em hemû hevala dawet dikin ku kêliyek rêzgirtin. ندعو جميع الرفاق لدقيقة صمت على أرواح الشهداء. صندوق آشتية ريبر آبو بژی سەرۆک ئاپۆ. بژی سەرۆک ئاپۆ. بژی سەرۆک ئاپۆ. من أجل حرية القائد عبد الله أوجلان الذي يفوق وناهي آزادی فلسفه ژیان آزاده اوجلان ji gelê azadîxwaz re hêviye. Rêberê Azadiyê û Aştiyê Newroza we pîroz dike. Pîroz be rêberê me, ronahiya me, Girava İmraliye pîroz be, felsefeya netewa demokratîk pîroz be. Bifirin be ceng û per, fira şahîn û bazim, kî firata jînê me, şervanim azadxwazim. Bi yek dengî, bijî YPG. Bijî berxwedana YPG. Ev coşa Bijî azadiyê. berxwedana YPJ. Ev coşa azadiyê silavên germ ji bajarê Hesekê hetanî Ameda Kurdistanê. Newroz pîroz be Ameda berxwedanê. Serfirazî û rizgariyê ye. Ango ji demeke dûr ve zordestî li ser gelê me berdewam dike. Gelê me ev şerê Anha jî bi navê Rêveberiya Xweser em heval Ilham Ehmed dawetî ser dikê dikin. والآن باسم المجلس التنفيذي لمجلس سوريا الديمقراطية رفيقة الهام أحمد فليتفضل. بس أجر هذا. Careke dinê bi rihê şoreşa Rojavayê Kurdistanê, bi rihê şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê em ê Newroza 2021 an dîsa jî li qada Newrozê pîroz bikin. Ya di derbarê Newrozê de gotiye em hev re lê guhdar bikin. Hevalê ku zarokê ev zarokana bibîn wan bîn ser dikin pir ji malbat zêdiya wan. Hevalên hêjayî ku zarok xwendane digirî hûn dikarin bînin pişt rikê heval pişt mesleqê. Gelekî spasiya we dikin rastî jî coşa Hesekê xelkê me yê Serê Kaniyê Efrînê kampa Waşokanê Serê Kaniyê jî li vir amade ne çep tê germ ji bo hemû miletê Kurd. Heman demê silav silav gelekî germahî ji bo hevalê me yê ragihandinê televîzyona Ronahî Ajansa Anha, Radyoya Xabûra, Sot El Heyate, Meclis e. Eger min tu kes ji bîr kirî jî spasiya wan dikim, destê wan sax be, çepkê germ ji bo ragihandinê. Anha jî hûn û endama Koma Tûlhildan Heval Cazya çepkê germ. Sefqa qewiya ma hevala Cazya. Berxwedanên Newrozê, hûn dizanin ku di vê deqeya halê de li Amedê li dilê Kurdistana bi milyona Kurd kom bûne cejna Newrozê pîroz dikin. Her çiqasî dewleta Tirkiyê xwest ku Newrozê qedexe bike, lê dîsa jî bi coş û germahiya mezlûman, ronahiyan, Behşana Newroz li Amedê tê pîrozkirin. Slavên germ hey berxwedana serdema Rojhilata Navîn ji Amedê re. Heval destê we hemiyan jor ta destê hemî heval kil erebî re top sot e'la bû heval. Heval ku min got Newroza Amedê hûn bên pîroz be. Hema hûn tenê dibêjin pîroz be. Newroza Amedê! Newroza Bakur! Newroza Başûr! Newroza Rojava! Newroza Rêber Apo! Her bijî ji we re. من نوروز حسكة إلى الجزيرة يسكنها من حرر العبودية القائد عبد الله أوجلان من نوروز الحسكة إلى الأرض المقامة زيتون عفرين من نوروز الحسكة إلى من باقون على عهد الشهداء إلى جنة سريطانية. باسمكم وباسم جميع المكونات في شمال شرق سوريا من هذه المكان والمناسبة العظيمة نوجه التحية والسلام إلى القائد الإنسانية القائد عبد الله أوجلان ونقول له كل عام ونوروز بألف خير. Anha jî hûn û hunermend Etala ji xewên Ereb, çepkên germ ji çend stranên Erebî. Çepkê me heval Hesekê zêde deng nayê. Ka dest me hemiyan jor الكل ايادي لفوق هذا الكل. Bêjî berxwedana Rojava. Bêjî berxwedana Rojava. Bijî ji we re ya. Dengê min bi cîhaza dengê we bilindtir bû. Serkeftin ji bo we. Evîna Bilbil û Bihna Sorgul hevalên delal hûn tevahî bi xêr hatin. بروح مقاومة دار نرحب بكم بإصرار شعب عفرين الأبية على تحرر نلقي عليكم السلام من قلب شعب لا يرجح للاستسلام من مهد الحضارات من عاصمة الحب واشنطن الخالدة صباحكم دائما نوروز بروح المقاومة والانتفاضة التي يرسمونها النسور شمال وشرق سوريا من قلب الأمهات السلام وأبناء الشهداء سلام لكم أيها الشعب العظيم تحت شعار كل مكان داري ومن كل مكان نوروز. نهني ونبارك هذا اليوم المقدس لصاحب وفلسفة الأمة الديمقراطية القائد عبد الله أوجلان وأبناء وأمهات عوائل الشهداء. ومن مدينة السلام من أرض القمح والذهب، سلام لحماة الأرض والشرف. جميلة يفجا يفجا قصد نوروز مبارك لنجعل مصرا هدفنا هو العودة تحت الشعار كردستان حرة وسوريا ديمقراطية. نقول لكم كل عام وأنتم ونوروز يا رفقي. Gelek spas ji bo wê koma Birozova. Çepkê germ. باسمكم وباسم جميع المكونات في شمال شرق سوريا من هذه المكان وبالمناسبة العظيمة نوجه التحية والسلام إلى القائد الإنسانية القائد عبد الله أوجلان، ونقول له كل عام ونوروز بألف خير. Anha jî hûn û hunermend Etala ji Mikewenê Ereb çepkên germ bi çend stranên erebî. Çepkê me heval Hesekê zêde tê kay. Ka dest we hemiyan jor الكل erebî re xwe xwe الكل. Bijî berxwedana Rojava. Bijî berxwedana Rojava. Bijî ji we re ya dengê min bi cîhaza dengê we bilindtir bû. Serkeftin ji bo we. من قيم الإنسانية من هنا إلى جبال المقدسة بالصمود والتضحيات، من نوروز حسكة إلى الجزيرة يسكنها من حرر العبودية القائد عبد الله أوجلان، من نوروز الحسكة إلى الأرض المقاومة زيتون عفرين، من نوروز الحسكة إلى من باقون على عهد الشهداء إلى جنة سريقانية. Berî bidim Sûra Amed, berxwedana li zindana, ji kawan heta mezlûman, tekoşîna van ciwana. Ji Îmranî bîr û bawer, hey rêberê jîr û zana, azadiya te Efrînê bi sond û soz û peymana. Ana hûn û koma ciwanê şoreşger. Heval zarokek wan navîye biçûke navî Hesen e ji herma we re bînin ser dikê. Ka çepkê we ji bo ciwanê şoreşger. Ew ciwan zêde germ in heval. Ka çepkekê germ. Bira kerem bike peyama Newrozê bixwîne. والآن باسم ممثل الخارجية الأمريكية فيتفضل هبال. I just want to take Çepkên we. Ka dengê we bilind. I just want to take this opportunity to wish everybody a Nowruz Piroz. Canê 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 Herkes dikir meşe Her du ez başê bo Bi dilê bi dilê.